Advance kick yan, advance kick. Roundhouse yung ginagawa mo, Iha. Yan, yan. Ganun. Yan. Yan, hook. Yan. Yun, hook. Pakawit yung huli ha, hook. Hook kick yung huli. O kayo, tingnan ko. Ba't patigil-tigil? Tuloy lang. Kaya hindi kayo matututo niyan eh. Hindi kayo matututo niyan pag patigil-tigil kayo. Sige, pabayaan mo lang muna. Ipa-proper natin mamaya. Ikawit mo ganun. Yan. Pagkasi mo, bigla mo sa Yan. Yan. Ganun mo. Yan. Sa dikitan niyang ginagamit, kailangan makadikit kayo sa kalaban yan eh.